Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Karaokeo dum la projektsemajno. Am rakonto el 6 ĉapitroj laŭtlegata en 4 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la lastan parton. Maria faras demandojn. Kelkajn horojn poste, Johano komencis konduki sian novan kantestinon hejmen, kiel promesite, kvankam ankoraŭ ne estus mallume. Por interparoli ili puŝis siajn biciklojn. Vi ja ne volas credigi nin, ke vi ricevis ĉion ĉi kontraŭ eta mono, ĉu? Maria komencis tui, kiam ili ne plu estis aŭdeblaj de la aliaj knaboj. Mi efektive esperis, ke mi sukcesos, respondis Johano, agante sufiĉe naive. Sed mi vidas, ke mi ne povos kaŝi tion al energia fraŭlino kiel vi. Do mi konfesas, ke mi laboris por tiu mono. Se vi povas nomi tion laboro, kion mi faris. Do lasu min diveni. Vi havas sukceson en la interreto kaj havas rolon en ĉi tiu muzikeldonejo. Ĉu vi vere kredas tion, Maria? Kiam mi aŭdis vin kanti antaŭ la ferioj, mi pensis, ke vi jam havas sperton. Sed nun, kiam mi vidis vin realtempe per elektra piano kaj saksofono, mi estas preskaŭ certa, ke vi estas parto de tiu grupo, kiu publikigis la du kantojn, kiujn vi kantis tiun vesperon de la projektsemajno. Ĉu vi pensas, ke vi povos konservi viajn suspektojn por vi mem? Mi tiom kutimis vivi sen la stela furoraĵo, kiu kaŭzas tiom da streso por multaj muzikistoj. Neniu problemo, neniu credos min ĉiukaze, sed se mi ne rajtas paroli kun la aliaj, mi ŝatus komuniki kun vi iom pli, kaj prefere ankaŭ ne vorte, mi supozas. Jes, sed ĉu ĝi estas tiel facile rimarkita? Faru al mi la demandon en la paŭzoĉambro morgaŭ matene, kiam mi salutos vin inter viaj amikinoj. Ĉu vi volas diri, ke mi ne kapablus regi min kaj kisados kun vi antaŭ ĉiuj? Eble, se vi ne volas fari tion nun. Ĉu estos en ordo kun vi? Ho, kio retenas min? Jes, mi volas kisi vin, ĉi tie kaj nun. Feliĉe estis heĝo, kontraŭ kiu ili povis apogi siajn biciklojn, kaj tiam la tempo haltis por ambaŭ. Sed ne ĉirkaŭ ili, do finfine estis vere mallume, kiam Johano venigis Marian preskaŭ al la ĉefpordo. Ŝi preferis promeni la lastajn metrojn sola, por ke ŝi ne devu tuj respondi la demandojn de sia scivolema patrino. Nova paro. Kio estas al vi ĉi-matene, Maria? Ŝi estis demandita fare de sia amikino Sofia. Vi konstante rigardas la enirejon, kvazaŭ vi atendus, ke popstelulo aŭ io alia famulo estu tie. Eble finfine funkciis kun ŝi kaj tiu stelstudento, al kiu ŝi tiel ofte algluiĝis lastatempe, Gina klaĉis.
sen scii che si solvis la enigmon. Sed anstatau la attendata Johano, Udo venis alla gruppo de knabinoi, cae gentile salutis ciuin anta ol turnisin al Maria. Johano jus vocis min, li versaine io malfruis hodiau, char li devas ion clarigi alla laboristoi. Ciu vi povos excusi lin en la latina classo? Mi faros nenion problemo, da gis la revido, princino. Tui, ciam Udo estes duon voie ne audebla, Sophia volis scii, ecte ciam Maria estes moc nomata princino de li. La uloi en la bando elpensis tion, Maria respondis tre mojose. En la bando? Ciu vi estas con ili? Yes, compreneble, mi estas la nova cantistino, la ina tuscio de la knaba quartetto. Do, cio estas via princo? Ne Udo, ciu? Ne maltranquiligiu, mi ne forprenos lin de vi. Do, ciu mi trovis la solvon, cae gi vere estas la mystera Johano, Gina volis scii? Ec ne provu nei gin. Sophia ridis. Estas videble sur la pinto de via naso. Nia ido estas en amiginta unua foie, kiel agrable. Sed tiam Johano venis en la pausohalon, jus antau la comenzo de la leziono, cae Maria flugis in liain bracoin, forgesante cian singardemon. Char ili unue devis kissi unu la alian, ili ambau prescau malfruis en la latina classo. Cae ciu ocase la tuta altranga classo nun rimarcis che ambau estas cune, inclusive de la instruistoi, ciui interessigis pri citia afero. Fino. Bone, jen ciu por hodiau. Dankon por via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, por che vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis.